بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله، azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala pada hari ini kita akan sambung pelajaran kita, iaitu menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Masih lagi berkaitan dengan sunnah seputar bersin. Pada minggu sebelumnya, seperti mana yang sudah kita pelajari, bahawa apabila seseorang bersin dalam salatnya, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, hadis yang ke-537, dan Abu Daud nomor hadis yang ke-930, dan Ahmad nomor hadis yang ke-447. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan hamdalah walaupun sedang mengerjakan salat, di mana Muawiyah bin Al-Hakam As-Sulami dia bercerita, "Baina ana usalli ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam it'atasha rajulun min al-qaum فقلت يرحمك الله فرماني القوم بأبصارهم فقلت وسكل أمياه ما شأنكم تنظرون إلي فجعلوا يضربون بأيديهم على أفخاذهم فلما رأيتهم يصمتونني لكني سكت فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فبأبي هو وأمي ما رأيت معلما قبله ولا بعده أحسن تعليما منه فوالله ما كهرني ولا ضربني ولا شتمني قال إن هذه الصلاة لا يصله فيها شيء من كلام الناس إنما هو التسبيح والتكبير وقراءة القرآن." Ini yang bersin, yang mengucapkan alhamdulillah ini bukan Rasulullah, bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini saya silap tadi ya. Ini seorang sahabat. Di mana ketika dia mengerjakan salat, ya, kata Muawiyah, aku sedang mengerjakan salat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba saja salah seorang jamaah bersin. Ya, jadi ketika Muawiyah ini salat berjamaah bersama baginda, ada seorang jamaah yang bersin. Memang bersin ini kita tak boleh ni lah, tak boleh tahan lah. Ya, tak boleh tahan. Kalau dia memang sudah bersin, dia kena bersin. Sehingga aku pun langsung mengucapkan yarhamukallah, semoga Allah merahmatimu. Muawiyah ni dia terus mengucapkan yarhamukallah. Seketika itu juga para jamaah yang lainnya melihatku, karena Muawiyah menjawab bersin orang yang tadi yarhamukallah. Ini yang disunnahkan apabila kita mendapati orang yang bersin, maka kita disunnahkan untuk mengucapkan yarhamukallah. Dan Muawiyah dalam salatnya menjawab yarhamukallah. Aku pun berkata kepada mereka, celakalah ibu kalian. Mengapa kalian melihat ke arah aku demikian? Kenapa kamu tengok aku macam ni?
Maka mereka memukul-mukul paha mereka, memberi tanda. Para sahabat yang lain ini, paha mereka ini dipukul, memberikan tanda kepada Muawiyah. Ketika aku melihat mereka berusaha mendiamkanku. Jadi maksudnya mereka menepuk-nepuk paha itu untuk mendiamkan Muawiyah. Kata Muawiyah, ketika aku melihat mereka berusaha mendiamkanku, aku sudah diam terlebih dahulu. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selesai mengerjakan salat, sungguh aku bersumpah belum pernah aku melihat seorang guru sebelum ataupun sesudah beliau yang paling baik metode ataupun cara pengajarannya. Demi Allah, beliau tidak membentak, tidak memukul ataupun mencaci makiku. Beliau hanya bersabda, sesungguhnya dalam solat ini tidak diperbolehkan mengucapkan perkataan manusia. Karena solat adalah tasbih, takbir, dan membaca Al-Quran. Baik. Ini sudah disebutkan sebenarnya. Pada hadis ini sudah disebutkan. Pada kelas-kelas yang sebelumnya. Oke, kita terus saja kepada bagian B. Beberapa bentuk bacaan hamdalah saat bersin dan doa bagi orang yang mendengarnya. Ini sudah kita tahu semua lah insyaAllah ta'ala. Apabila orang bersin itu, dia mengucapkan Alhamdulillah. Cuma di sini ada beberapa bentuk hamdalah. Sebagaimana yang disebutkan dalam beberapa riwayat. Jadi kita boleh amalkan nih. Ya, boleh amalkan beberapa riwayat nih. Kadang kita baca Alhamdulillah. Kadang kita membaca Alhamdulillahirabbil alamin. Kadang kita baca Alhamdulillah ala kulli hal. Sebagaimana dalam hadis yang akan kita bacakan. Nabi SAW mengajarkan kepada umat Islam melalui beberapa hadis beliau. Memanglah hadis sebagai acuan kita. Dalam kehidupan memang kita tidak akan pernah terlepas daripada dua pegangan ini. Terutamanya Al-Quran dan yang kedua adalah Al-Hadis. Hadis dengan Al-Quran ini memang dia tak dapat dipisahkan. Kita mesti hidup dengan keduanya. Tak boleh kita hidup hanya dengan berpatokan ataupun berpanduan Al-Quran sahaja tanpa hadis. Sebab hadis itu penjelas kepada Al-Quran. Al-Quran menjelaskan tentang syariat secara mujmal, secara umum. Ya. Sedangkan Al-Hadis menjelaskan tentang syariat secara terperinci. Apa-apa yang tidak dijelaskan dalam Al-Quran itu dijelaskan dalam Al-Hadis. Jadi kedua-duanya ini saling berkaitan, tak boleh dipisahkan satu sama lain. Makanya dalam kehidupan sehari-hari kita ni, selain kita mengerjakan benda-benda ataupun perkara yang wajib, ada perkara-perkara sunnah yang mesti kita lakukan. Sebab perkara sunnah itu sangat dianjurkan kepada kita. Bacaan doa dan zikir bagi orang yang bersin dan bacaan doa dari orang-orang yang berada di sekitarnya. Jadi banyak kita diajari ya. Bagaimana cara kita mendoakan orang yang bersin. Ini disebutkan dalam hadis. Yang sebagiannya telah diketahui oleh kaum muslimin dan diamalkan. Namun sebagiannya yang lain tidak diketahui. Dan mereka tidak mengamalkannya. Banyak di antara kita ni, dia kalau sudah bersin, dia tidak mengucapkan kalimat syukur. Ya. Padahal bersin itu ialah salah satu mengeluarkan penyakit. Jadi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah. Ya. Baik. Namun sebagian yang lainnya tidak diketahui dan mereka tidak mengamalkannya. Bacaan doa yang paling masyhur dan sahih bagi kedua belah pihak, yaitu orang yang bersin dan orang yang di sekitarnya antara lain. Yang pertama sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang dibawakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Idza 'atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah." Yang bermaksud, jika di antara kamu bersin, ucapkanlah alhamdulillah. Ini kita mesti ingati. Setiap kita bersin, orang Islam yang mengaku mencintai baginda Nabi
sangat cintakan Nabi. Ini perhatikan, apabila bersin jangan lupa berdoa bersyukur kepada Allah, berzikir kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah. Ini yang dianjurkan kepada kita. Ini ciri-ciri orang Islam. Ciri-ciri orang Islam apabila bersin, dia mengucapkan alhamdulillah. Dan ciri-ciri orang non-muslim selain orang Islam, apabila mereka bersin, mereka tidak mengucapkan kalimat apapun. Tetapi orang Islam apabila bersin, mereka akan mengucapkan kalimat yang sangat agung, kalimat pujian yang mentiadakan puji kecuali bagi Allah. Alhamdulillah. وَلْيَكُنْ لَهُ أَخَاهُ أَوْ صَاحِبُهُ يَرْحَمُكَ. Dan hendaknya saudaranya atau kawannya yang berada di sekitarnya, yang ada di sebelahnya, yang ada di depannya, yang ada di belakangnya, mendengar orang tersebut bersin dan mengatakan alhamdulillah, maka dia menjawabnya dengan berdoa yarhamukallah. Ini yang banyak tidak diamalkan. Yang bersin mengucapkan alhamdulillah ini insyaallah banyaklah. Walaupun ada sebagian daripada mereka yang mengabaikan perkara ini. Nah, yang menjawab nih, yang menjawab ataupun yang mendengar orang yang bersin dan berkata alhamdulillah, ini banyak di antara mereka yang mendengar ini dia tidak mendoakan. Tidak mendoakan. Maksudnya tidak mendoakan dia dengan perkataan yarhamukallah. Alasan dia ada yang malu. Karena suaranya takut didengar. Ada yang enggan, macam tidak begitu menghiraukan. Padahal ini kita sesama muslim saling mendoakan dalam keadaan apapun, terutama dalam keadaan bersin nih. Ini yang dituntut kepada kita oleh baginda Nabi. Doakan. وَلْيَكُنْ لَهُ أَخُوهُ أَوْ صَاحِبُهُ يَرْحَمُكَ. Doakan dia yang bersin tu. Ya, doakan. Doanya yarhamukallah yang bermaksud semoga Allah merahmatimu. Masya Allah. Ini orang yang bersin didoakan agar dia mendapatkan kasih sayang, rahmat daripada Allah Azza wa Jal. Mesti kita, ya? Jangan kita malu. Walaupun kita tak kenal, tak tahu ke, saudara kita muslim berada di hadapan kita, dia bersin lalu mengucapkan alhamdulillah, kita jawab dia, doakan dia. Yarhamukallah. Sama ada lelaki ke ataupun perempuan. Kalau kita lelaki yang mendengar, kita sebut yarhamukillah. Doakan. Jangan lupa, ini adalah sunnah. Kita akan mengerjakan, kalau mengerjakan sunnah akan mendapatkan pahala. Pahala itu yang akan kita dapatkan nanti balasnya di yaumil qiyamah. Mungkin saja perkara yang dianggap remeh nih, yang dianggap kecil, mungkin itu yang akan mengantarkan kita nanti ke surga. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa yang mengerjakan kebaikan seberat biji sawi, ini yarhamukallah, ini mendoakan nih. Kita akan mendapatkan pahala. Pahalanya bukan kecil, tentunya besar. Disebutkan dalam Al-Quran, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa yang mengerjakan benda-benda ataupun perkara baik, berat dia seberat biji sawi, maka dia akan mendapatkan balasannya. Mungkin saja pahala daripada menjawab teman kita yang bersin dengan mengatakan yarhamukallah, Allah akan meninggikan derajat kita di surga. Ataupun Allah akan memasukkan kita ke dalam surga dengan benda itu. Wallahu ta'ala alam. Inilah kehebatan sunnah apabila kita menghidupkannya. فَإِذَا قَالَ لَهُ يَرْحَمُكَ اللَّهُ فَلْيَقُلْ يَهْدِكُمُ اللَّهُ. Okey, sekarang apabila sahabat kita ni tiba-tiba kita bersin, alhamdulillah, sahabat kita menjawab yarhamukallah. Kita jawab balik. Yang bersin berkata lagi ataupun mendoakan dia balik. Yahdikumullah. Ini yang bersin ni, yang bersin. Jadi yang bersin mengatakan first time alhamdulillah. Yang mendengar mengatakan yarhamukallah. Lalu yang bersin menjawab dia yahdikumullah, yang bermaksud
Semoga Allah memberikan hidayah dan memperbaiki keadaan kamu. Masya Allah. Tabarakar Rahman. Yahdikumullah. Ya, yahdikumullah. Wa yuslih balakum. Yahdikumullah wa yuslih balakum. Ini perkataan yang akan kita katakan ataupun kita doakan kepada orang yang mendoakan kita karena kita bersih. Baik, Abu Dawud dalam hadisnya yang ke-529 juga meriwayatkan hadis yang serupa, tetapi dengan tambahan redaksi berikut. Idza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillahi ala kulli halin. Tadi itu dalam riwayat siapa nih? Nomor hadis 6224. Oke, kita tunggu nanti ya. Oke, sekarang dalam riwayat Abu Dawud. Ya, dalam riwayat Abu Dawud, apabila kalian itu bersin, maka hendaklah kalian mengucapkan alhamdulillah ala kulli halin. Ini riwayat Abu Dawud. Jadi hamdalah yang dibaca itu adalah alhamdulillah ala kulli halin. Hadis dengan redaksi yang bermaksud segala puji bagi Allah atas segala sesuatu ataupun dalam keadaan apapun. Hadis dengan redaksi tambahan ini disahihkan oleh Imam An-Nawawi dalam Al-Azkarnya. Hadis tadi sahih. Disahihkan oleh Imam Nawawi. Alhamdulillah ala kulli hal. Namun Al-Albani menghukumi hadis tersebut sebagai hadis yang syad. Iaitu hadis yang cacat. Alhamdulillah ala kulli hal ni. Dia tak sahih. Kata Al-Albani. Sedangkan murid Imam An-Nawawi dalam Azkar ni sahih. Mana yang kita akan ikuti? Mana yang kita ambil? Terpulang. Kalau nak kita ambil pendapat Imam An-Nawawi, silahkan. Dan beliau lebih lebih dahulu daripada Imam Al-Albani. Kita nak ikutkan Syekh Al-Albani, dipersilakan. Yang penting kita tidak boleh bertikai gara-gara perbezaan ini. Sedangkan selain riwayat ini adalah riwayat sahih sebagaimana disebutkan dalam kitab Irwaul Ghalil. Yang kedua, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Malik dalam kitab Al-Muwatta secara mauquf. Imam Malik juga meriwayatkan ya daripada Nafi bahwasanya Abdullah bin Umar apabila bersin dan dijawab dengan yarhamukallah, maka dia menjawab yarhamunallahu wa iyyakum wa yaghfiru lana wa lakum. Yang bermaksud semoga Allah merahmati kami dan kalian serta mengampuni dosa-dosa kami dan kalian. Sanad hadis ini sahih. Kalau kita nak ikutkan riwayat Imam Malik, apabila seseorang ada yang bersin, dia mengucapkan alhamdulillah, lalu kawannya mendoakan dia yarhamukallah, maka yang bersin itu mengucapkan lagi yarhamunallahu wa iyyakum wa yaghfiru lana wa lakum. Ini kalau kita nak ikutkan riwayat Imam Malik. Boleh dipersilakan, tidak mengapa. Tak nak baca yahdikumullahu yuslih balakum, boleh kita baca yarhamunallahu wa iyyakum wa yaghfiru lana wa lakum. Ini yang kedua ya, redaksi yang kedua. Yang ketiga, ucapan alhamdulillah dan ucapan bagi orang yang bersin. Daripada Nafi bahwasanya seseorang bersin di dekat Ibnu Umar. Ada seseorang yang bersin di dekat Ibnu Umar. Abdullah ibn Umar. Abdullah kepada anak Umar bin Al-Khattab. Lalu orang itu berdoa, alhamdulillah wassalamu ala Rasulillah. Nah, nih. Ada seorang sahabat di dekat Umar, dia bersin, apa yang dia sebut, apa yang dia baca? Alhamdulillah wassalamu ala Rasulillah. Nah, tengok, ini seorang sahabat ya. Ini bukan Nabi, yang membaca doa demikian bukan Nabi, tetapi seorang sahabat. Apabila dia bersin, dia cakap alhamdulillah wassalamu ala Rasulillah. Dan ini didengar oleh Ibnu Umar. Segala puji bagi Allah dan semoga salam terlimpah atas Rasulnya. Oke. Ibnu Umar mendengar demikian berkata. Ibnu Umar ini salah satu seorang sahabat yang sangat tegas. Ya.
Ibnu Umar apabila mendengar orang tersebut membaca kalimat-kalimat yang tidak dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia berkata, "Aku mengucapkan alhamdulillah wassalamu ala Rasulillah." Jadi katanya, aku pun juga membaca alhamdulillah wassalamu ala Rasulillah. Tak ada perbezaan antara apa yang kamu baca dengan apa yang aku baca. Ni kata Ibn Umar. Namun, ni kata Ibn Umar, namun bukan ini yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kamu baca tadi itu memang betul, aku pun juga baca. Cuman kalau bersin bukan baca macam tu. Ini hanya bacaan saja. Dia ditegur. Karena dari saking hati-hati ya. Karena dari saking kehati-hatiannya Ibn Umar. Padahal kalimat ini tiada masalah kan. Kalau kita fikir dengan akal kita, kalimat ini okey je. Alhamdulillah. Wassalamu ala Rasulillah kan. Tiba-tiba ada orang bersin, alhamdulillah wassalamu ala Rasulillah. Tak ada masalah. Makna okey je. Cuman kata Ibnu Umar, namun bukan ini yang diajarkan oleh Rasulullah. Kalimat ini tidak diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengajarkan kami untuk mengucapkan alhamdulillah ala kulli hal. Ini yang diajarkan oleh baginda Nabi. Apabila ada seorang bersin, alhamdulillah ala kulli hal. Kamu jangan mengarang-arang sendiri. Ini kalau kita terjemahkan dengan bahasa kita lah. Jangan kamu mengarang-arang sendiri, mengada-adakan sendiri, walaupun makna itu sahih. Makanya Abdullah ibn Umar ini tegas. Bahkan apabila beliau itu mengatakan tentang bid'ah, kullu bid'atin dhalalah wa iyarahan nasu hasanan. Kata Abdullah ibn Umar, setiap bid'ah itu sesat walaupun bid'ah itu dipandang baik oleh manusia. Ini salah satu ketegasan Abdullah ibn Umar. Termasuk doa ni. Walaupun sebenarnya tak ada masalah. Cuman lebih eloknya, lebih baiknya kita berhati-hati. Itu yang mesti kita jaga. Hadis ini diriwayatkan oleh At-Tirmidzi, yaitu hadis yang ke-2738. Dan dia berkata hadis ini gharib, asing. Hadis ini gharib. Ya, asing. Kami tidak mengetahuinya melainkan dari hadis Ziyad bin Rabi'. Ini pendapat Imam At-Tirmidzi sendiri. Hadis ini gharib. Cuma kata Al-Albani berkata Ziyad bin Rabi' yaitu thiqah. Sahih. Termasuk daripada perawi-perawi Al-Bukhari. Perawi-perawi lainnya juga thiqah, terpercaya. Karena itu sanad hadis ini sahih. Jadi hadis ini sahih, tak ada masalah. Sebab perawinya yang merawikannya adalah Ziyad bin Rabi'. Itu perawinya Imam Bukhari. Boleh diamalkan. Alhamdulillah ala kulli hal. Hadis yang keempat. Hadis yang dibawakan oleh, yang direkodkan oleh Al-Bukhari dalam Adabul Mufrad. Dalam Adabul Mufrad, Imam Al-Bukhari merekodkan hadis daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, dia berkata, "Idza 'atasa ahadukum falyaqul alhamdulillahi rabbil alamin." Jadi ada alhamdulillah, ada alhamdulillahi ala kulli halin. Tadi lagi seorang sahabat berkata alhamdulillahi wassalamu ala Rasulillah. Cuman ini tak sahih, jangan diamalkan. Ini perkataan sahabat. Walyakun man yaruddu yarhamukallah walyakul huwa yaghfirullahu li wa lakum. Yang bermaksud, apabila salah seorang di antara kamu bersin. Ya. Ini dalam riwayat Abdullah bin Mas'ud. Ini daripada Mas'ud nih. Jadi kata Mas'ud, apabila salah seorang di antara kalian itu bersin, maka ucapkanlah alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Segala puji bagi Allah, Rabb semesta alam. Dan orang yang mendengar hendaknya menjawab yarhamukallah. Ini sudah jelas sama dengan hadis tadi ya. Semoga Allah merahmatimu. Lalu orang yang bersin itu hendaknya balik menjawab yaghfirullahu li wa lakum. Nih. Ini jawaban bagi orang yang bersin. Apabila orang yang bersin itu mendengar kawannya mendoakan dia yarhamukallah, maka yang bersin itu membalas jawabannya yaghfirullahu li wa lakum. Ini bentuk yang kedua, bentuk yang ketiga ya. Bentuk yang ketiga tadi yarhamukallah yang pertama kan yang biasa kita ucapkan. Yang yarhamukallah wa yuslih balakum. Ya yahdikumullah wa yuslih balakum. Yang kedua dalam riwayat Al-Muwatta, dalam riwayat Malik dalam Al-Muwatta, yarhamunallah wa iyyakum wa yaghfirullahu lana wa lakum. Wa yaghfiru lana wa lakum. Kemudian yang ketiga yaghfirullahu li wa lakum. Ini 3 jawaban ya. 3 perkataan bagi seseorang yang bersin yang ingin membalas terhadap doa kawannya. Ada 3 ya, 3 lafaz. Hadis ini disahihkan oleh Albani dalam Sahih Adabul Mufrad. Ini pun soleh. Boleh kita kalau kita tak nak cakap yarhamukallahu yuslih balakum, kita boleh cakap yaghfirullahu li wa lakum. Semoga Allah mengampuni dosaku dan dosamu. Kesimpulannya, bahawa orang yang bersin hendaknya mengucapkan alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Atau alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah atas segala sesuatu. Hal ini sahih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun ucapan alhamdulillahirabbil alamin, segala puji hanyalah bagi Allah Rabb semesta alam, adalah berasal daripada Ibn Mas'ud. Dari ucapannya sendiri yang disandarkan kepadanya, kepada baginda Nabi. Kesimpulan lainnya, orang yang mendoakan orang yang bersin hendaknya mengucapkan yarhamukallah. Semoga Allah merahmatimu. Ucapan yang seperti ini adalah yang paling banyak dan sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sebut yarhamukallah aja bagi kita yang mendengar seseorang ataupun kawan kita bersin. Adapun ucapan afanallah wa iyyakum minan nar yarhamukallah, semoga Allah menyelamatkan kami dan kalian dari api neraka, semoga Allah merahmatimu, adalah mauquf daripada Ibn Abbas. Seperti tersebut dalam Sahih Adabul Mufrad dan disahihkan oleh Al-Hafidh dalam Fathul Bari. Kemudian hendaklah orang yang bersin itu balik mengucapkan yahdikumullah wa yuslih balakum. Semoga Allah memberikan hidayahnya dan memperbaiki keadaan kalian. Mengucapkan yaghfirullahu lana wa lakum. Semoga Allah mengampuni dosa kami dan dosa kalian. Atau mengucapkan yarhamunallah wa iyyakum. Semoga Allah merahmati kami dan kalian. Dari ketiga ucapan itu, yang sahih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ucapan yang pertama, sedangkan ucapan yang lainnya berstatus mauquf. Terkait riwayat yang mauquf, mungkin sahaja para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mengamalkannya terkadang. Karena yang paling utama adalah mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Jadi yang biasalah kita amalkanlah. Apabila ada orang bersin, apabila orang bersin, maka dia berkata alhamdulillah. Orang yang mendengar, maka membalasnya yarhamukallah. Orang yang bersin, balik membalas dia yahdikumullah wa yuslih balakum. Ketiga ini merupakan bacaan yang paling sahih. Nah, ini mesti kita amalkan. Hidupkan sunnah-sunnah ini. Jangan malu. Takut suara kita didengar. Kadang kita memang merasa malu untuk menjawab orang yang bersin ni. Apa nak malu ni? Ini pahala. Pahala. Siapa yang tak nak pahala? Antum dibagi duit, diberikan duit, RM10 ke RM100, mungkin akan mengambil. Ni Allah nak bagi pahala. Kenapa tak nak? Kenapa tak nak? Why? Maka hidupkan sunnah-sunnah ni. Ajarkan anak-anak kita ni. Ini yang lagi penting ni. Keluarga kita, anak-anak kita yang belum tahu tentang ni, ajarkan kepada mereka.
bahwa apabila ada seseorang bersin itu, hendaknya dia mengucapkan alhamdulillah. Dan orang yang mendengarnya mengucapkan yarhamukallah. Dan orang yang bersin membalasnya yahdikumullah wa yuslih balakum. Ajarkan dia tentang amalan-amalan sunnah nih dari sejak kecil supaya dia terbiasa mengamalkan sunnah. Kadang ada sebagian orang nih apabila bersin dia mengucapkan benda-benda lain, benda-benda yang kotor. Ada yang seperti itu. Oke. Kita pergi kepada muka surat 264, bab yang ke-17. Apa bab yang ke-17? Beberapa zikir yang dilupakan. Ini menjelaskan tentang zikir-zikir yang sering dilupakan bahkan dengan sengaja ditinggalkan. Yang pertama, berdoa setelah wudhu dengan membaca Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ini berdoa ataupun doa setelah wudhu. Doa yang sabit yang biasa kita baca yaitu Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dalam riwayat Tirmidzi ada tambahan Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Apabila kita sudah ataupun habis mengambil wudu ataupun sembahyang. Itu yang kita baca. Namun ada doa lain nih yang fadilatnya sangat bagus. Mempunyai keutamaan yang sangat bagus. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tawaddaah." Ini tengok ni ya. Man tawaddaah. Salah satu doa apabila seseorang telah mengambil wudu. Kata baginda, "Man tawadda'a faqala." Sesiapa yang berwudu, selepas wudu dia membaca Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, yang bermaksud Maha suci engkau ya Allah dan segala puji bagimu. Tiada ilah yang berhak diibadahi selain engkau. Hanya kepada engkau lah aku meminta ampunan dan bertaubat. Apa balasan dia nih? Orang yang membaca doa nih selepas wudu. Subhanakallahumma wa bihamdika. Mudah je. Subhanakallahumma wa bihamdika. La ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka, saya ulangi. Subhanakallahumma wa bihamdika. La ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ini tengok ni. Apa balasan dia? Balasan dia kutiba fi raqin. Summa ju'ilat fi tabi'in. Falam yukassil ila yaumil qiyamah. Yang bermaksud, maka amalannya ni maksudnya maka wudunya, amalan wudu ni. Maka amalan wudunya yang diakhiri dengan doa itu akan dituliskan di atas cincin. Tengok ni. Amalan wudu yang diakhirkan dengan doa Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amalan ini ditulis oleh malaikat di atas cincin. Masya Allah. Rakin, fi rakin. Di atas cincin. Summa ju'ilat fi tabi'in. Lalu di stamp, dicop. Selepas amalan itu dicatat, direkod, diabadikan di atas cincin, lalu amalan itu dicop, distempel, dicop. Sehingga dia tidak akan hancur ataupun berubah sampai hari kiamat. InsyaAllah, tabarakar rahman. Memang semua amalan manusia sama ada yang baik ataupun buruk, itu memang tersimpan dalam buku, dalam catatan yang nantinya akan dipertontonkan, akan didedahkan nanti di yaumil qiyamah.
termasuk secara khusus amalan wudhu yang diakhiri dengan doa nih. Dia spesial nih untuk wudhu nih. Dia ditulis di atas cincin. Untuk amalan yang lain mungkin tidak. Tetapi untuk wudhu yang dibacakan dengan doa ini kutiba fi raqin. Ditulis di atas cincin lalu di stamp, dicop. Dan dia tidak akan pernah hilang, tidak akan pernah berubah amalan itu sehingga hari kiamat. Masya Allah, Tabarakallah Rahman. Ini banyak nih amalan baik nih. Al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala menyebutkan dalam kitabnya Irwa'ul Ghalil. Adapun faedah hadis ini adalah disunnahkan mengucapkan subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maha suci engkau, ya Allah, dan segala puji hanya bagimu. Tiada ilah yang berhak diibadahi melainkan engkau semata. Hanya kepada engkau aku meminta ampun dan bertaubat. Setelah berwudu, berdasarkan hadis Abu Sa'id. Dan kami akan menyebutkannya sebelum menjelaskan bab mengenai solat Aid insyaallah ta'ala. Hadis Abu Sa'id diriwayatkan secara marfu dan secara mauquf. Yang marfu adalah diriwayatkan oleh An-Nasa'i dalam Al-Kubaranya, Al-Baihaqi dalam kitab Al-Kubra, dan Ad-Da'watul Kabir. Ibn Sunni dalam Amalan Yawm wal Laylah. Ibn Hajar dalam Nataijul Afkar. Dan At-Tabrani dalam Al-Awsatnya. Adapun riwayat yang mauquf adalah seperti yang diriwayatkan oleh An-Nasa'i dalam Al-Kubranya, Abdul Razzaq dalam Al-Musannafat, dan Ibnu Abi Syaibah. Al-Albani mensahihkan hadis yang marfu' di dalam pembahasan lalu. Silakan merujuknya kembali. Penjelasan lafaz hadis yang gharib. Imam Nawawi menyebutkan dalam Al-Majmu'nya, raqin ni maksudnya apa? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kutiba fi raqin, dengan memfathahkan ra, dan tabi'in dengan memfathahkan ba dan mengkasrahkannya. Tabi'in ataupun taba'in adalah dua bahasa yang fasih. Keduanya bermakna cincin. Jadi raqin dan tabi'in itu maknanya cincin. Kata taba'an adalah memberi stempel, memberi cop. Sementara sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, falam yuftah ila yaumil qiyamah, maknanya adalah tidak akan mengalami perubahan sampai hari kiamat. Tengok ni, amalkan ni. Baca doa ni sebelum wudu. Selepas wudu. Kalau kita dah wudu dengan sempurna, dah basuh tangan, muka, kaki semua, terus kita baca doa ni. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nak baca doa yang lain pun boleh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Tengok doa ni baca ya. Jangan sampai lupa. Amalan wuduk kita dan doa ni akan ditulis di atas cincin lalu dicop. Mau tak amalan kita ditulis di atas cincin? Mesti mau. Mesti semua mau kita. Cumanlah itulah kadang-kadang kita lupa kan. Okay, sini ada soalan. Ustaz, kenapa orang yang ini bersin ya? Ustaz, kenapa orang yang bersin menjawab yahdikumullah wa yuslih balakum? Sedangkan dia yang sakit. Okey. Baik, yahdikumullah, semoga Allah memberikan hidayah kepadamu. Wa yuslih balakum, dan memperbaiki urusanmu. Ini bermaksud bukan menyembuhkan sakit. Yang bersin itu bukan dia meminta kesembuhan sakit bagi orang yang mengatakan yahdikumullah, tak. Dia lebih kepada mendoakan sesuatu yang lebih baik lagi kepada orang yang menjawab bersin kita. Itu maksud dia. Yahdikumullah wa yuslih balakum ni,
Ini sebagai balasan kita kepada dia lah. Karena kita telah didoakan yarhamukallah. Maka kita jawab balik dia, yahdikumullah wa yuslih balakum. Bermaksud kita mendoakan dia yang lebih baik, diberikan petunjuk yang lebih baik. Kemudian urusannya dipermudah, diperbaiki, dicantikkan dan sebagainya. Itu dia. Kenapa menjawab demikian? Itulah jawaban dia. Dan ini adalah hadis. Baik. Faedah. Muka surat 266. Al-Buhuti menyebutkan dalam kitabnya Kasyafatul Qana'. Adapun hikmah ditutupnya wudu, salat dan lainnya dengan istighfar seperti yang diisyaratkan oleh Ibn Rajab dalam kitab tafsirnya terhadap surah An-Nasr adalah kita sebagai para hamba belum boleh melaksanakan hak Allah sebagaimana mestinya serta belum boleh menunaikannya sesuai dengan kebesaran dan keagungannya, melainkan hanya dilaksanakan sesuai dengan kemampuan. Orang yang mengetahui hak Allah nescaya akan mengetahui bahawa al-haq, yaitu Allah, itu lebih tinggi dan lebih besar daripada semua itu. Sehingga ia akan merasa malu atas amalannya dan memohon ampun kepadanya atas amalan yang tidak dia lakukan sebagaimana mestinya. Seperti halnya dia meminta maaf kepada orang lain atas kesalahan-kesalahan dan kesilapan yang dilakukannya. Wallahu a'lam. Ini zikir yang pertama ya. Jangan lupa nih. Doa ataupun zikir selepas dia berwudu. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nih. Namamu akan terkenal ya. Orang yang wudu dan membaca doa ini, nama dia akan terkenal. Sebab dia ditulis di atas cincin. Tapi bukan terkenal di dunia lah. Kalau di dunia ini lain, terkenal dia ini lain dengan nih, ya. Oke. Muka surat 267 bagian B. Berdoa ketika mendengar suara kokok ayam. Ini lagi penting. Penting, sangat penting. Berdoa ketika mendengar suara kokok ayam dan meminta perlindungan saat mendengar suara ringkikan keledai dan lolongan anjing. Nih, kita berdoa apabila mendengar suara ayam ataupun kokok ayam. Dan berdoa meminta perlindungan kepada Allah apabila mendengar suara anjing ataupun keledai. Ini anjuran. Ini sunnah. Bahkan sunnah ini banyak ditinggalkan oleh ikhwan-ikhwan kita. Mendengar kokok ayam. Sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Anda tengok hadis dia ni. Idza sami'tum siyahad dikah fas'alullaha min fadlih. Yang bermaksud, jika kamu mendengar suara kokok ayam jantan. Yang berkokok ni biasanya ayam jantan. Terlebih lagi di waktu subuh. Ya. Fajar sudah terlihat, dia akan berkokok. Dan biasanya ayam ni lebih awal bangun daripada manusia. Lebih awal ayam lagi. Tengok ni, ya. Idza sami'tum siyahad dika, apabila kamu mendengar suara kokok ayam jantan, fas'alullaha min fadlih. Maka berdoalah kepada Allah agar mendapatkan kurnianya. La haula wala quwwata illa billah. Masya Allah tabarakar rahman. Tengok ni. Kita diperintahkan oleh Allah, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kita mendengar kokok ayam, kita disuruh meminta kebaikan kepada Allah. Fas'alullaha min fadlih. Meminta kebaikan.
ataupun meminta anugerah kepada Allah. Apa saja kebaikan. Minta rezeki, minta diberkatkan umur, dipanjangkan umur, ya, minta anak yang soleh, minta dimasukkan ke dalam surga, meminta kebaikan-kebaikan. Intinya apabila kita mendengar pokok ayam, meminta fadl, meminta kurnia, meminta kebaikan kepada Allah Azza wa Jal. Itu yang diperintahkan kepada kita. Dan ini adalah sunnah. Nah, kenapa kita diperintahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk meminta kebaikan, untuk meminta kurnia kepada Allah ketika kita mendengar suara kokok ayam? Fa innaha ra'at malakan. Nah, tengok ni ya. Fa innaha ra'at malakan. Karena ayam-ayam itu melihat para malaikat. La haula wa la quwata illa billah. Perhatikan ya. Ayam itu berkokok karena dia melihat malaikat. Jadi ayam tuh yang berkokok di waktu fajar pagi itu, dia sedang melihat malaikat. Kalau dia sedang melihat malaikat, berarti malaikat lagi turun. Mungkin berada di sekitar kita ataupun sekitar dia. Kan? Jadi kalau kita meminta, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu ada malaikat di sekitar ataupun sekeliling kita, insya-Allah Ta'ala malaikat akan mengaminkan doa kita. Kalau malaikat mengaminkan doa kita, insya-Allah Ta'ala doa kita akan dimakbul. Itu dia. Fa innaha ra'at malakan. Ayam itu sedang melihat malaikat. Perhatikan. Kemudian lagi nih. Wa idza sami'tum nahiqal himar. Ini banyak nih. Banyak di antara kita nih yang mempunyai masalah. Mempunyai hutang ke, belum dapat zuriat dan sebagainya. Ini jadikan nih kesempatan. Jadikan kesempatan ini hadis. Fas'alullaha min fadli. Mintalah kepada Allah kurnia. Kurnia apa saja? Nikmat yang diberikan kepada kita ini termasuk kurnia. Anak, harta, kereta, rumah. Semua itu adalah kurnia. Hadza min fadli Rabbi. Kan? Okay. Wa idza sami'tum nahiqal himar. Dan jika kamu mendengar suara keledai. Keledai. Sekarang kalau di Nusantara ini memang macam tak ada keledai lah. Nah, kalau di rumah kita mendengar suara keledai, macam mana suara keledai ini? Saya pun tak kenal, saya pun tak tahu. Macam mana? Jadi apabila kamu mendengar suara keledai, maka mohon perlindungan kepada Allah karena sesungguhnya keledai itu melihat syaitan. Nah, ni tengok ni. Kalau kita mendengar suara keledai, kita dianjurkan meminta perlindungan. Ni meminta perlindungan nih. Kalau tadi mendengar kokok ayam, disuruh meminta kurnia, kebaikan. Kalau kita mendengar suara keledai, kita diperintahkan untuk meminta perlindungan. Perlindungan daripada bahaya, daripada musibah, daripada malapetaka, dari banjir, dari kelaparan, siksa kubur, siksa neraka. Meminta perlindungan. Apa jua perlindungan? Boleh minta kita kepada Allah Azza wa Jal jika kita mendengar suara keledai. Tapi kalau kita tak ada keledai, jangan kita cari keledai. Pergi jauh-jauh cari keledai, nak dengar suara keledai. Tak perlu. Kalau ada keledai lah, kalau ada. Kalau di rumah-rumah kita macam tak ada lah suara keledai. Yang ada suara ayam, biasa ada suara ayam. Kalau keledai, sebab ada kan. Nah, kenapa kita disuruh minta perlindungan? Karena sesungguhnya keledai ketika itu melihat syaitan. Nah, ni di alas dia. Keledai berbunyi itu karena dia sedang melihat syaitan. Nah, syaitan sentiasa mendatangi kita, mengganggu kita, mengacaukan kita, membisiki kita perkara-perkara yang keji dan jahat.
Kita minta perlindungan kepada Allah Azza wa Jal. Oke, di sini ada soalan. Bunyi koko ayam itu hanya pada waktu malam saja ke Ustaz atau siang harinya? Oke, bagaimana? Oke, kalau kita nak ikutkan apa yang yang dikatakan oleh apa ni? Ya, pendapat saya siap dulu ya. Perhatikan di sini. Oke, bukan. Oke. Baik. Hadis ini sebenarnya secara umum ya. Untuk hadis yang dibacakan tadi itu secara umum. Sama ada kita mendengar koko ayam di waktu siang ataupun mendengar ayam di waktu malam ataupun subuh. Ini umum. Ya, ini umum. Kalau kita tengok dalam artikel yang ditulis dalam Islam Web, waqad fahama aktsarul ulama min al-hadis al-umum wa lam yakhussuhu bil-lail. Banyak ulama yang memahami hadis ini umum. Dan mereka tidak mengkhususkannya hanya kepada malam saja. Seperti mana yang disebutkan dalam perkataan Imam An-Nawawi. Dan Imam Al-Bukhari dalam Adabul Mufrad, dia menulis tentang tajuk Babu idza sami'al diyakata. Imam Bukhari dalam Adabul Mufrad ni dia menulis tajuk ni bab ataupun tajuk apabila mendengar koko ayam. Ini tak disebutkan sama ada pagi ke malam ke siang ke, tak ada. Dalam Imam At-Tabrani juga membuat tajuk Babul Qawli 'inda farahi diyakati wa nahikil himari wa nubahil kalbi. Yaitu bab tentang koko ayam dan suara keledai dan gonggongan anjing. Okey, kemudian dalam Kasyaful Qana' disebutkan wa yusannu wa idza sami'a siyahad diyakati sa'ala Allah Ta'ala min fadlihi. Dalam kitab Kasyaful Qana' ini disebutkan apabila seseorang itu mendengar koko ayam, ini tak disebutkan sama ada siang ke malam, maka dianjurkan dia meminta kebaikan, meminta karunia kepada Allah Azza wa Jalla. Bahkan dalam Al-Adab juga disebutkan yustahabbu qat'ul qira'ati lidzalika. Ya, dianjurkan untuk berhenti daripada membaca Al-Quran apabila mendengar koko ayam. Jadi dia berdoa kepada Allah dulu. Ya, apabila dia mendengar koko ayam sedangkan dia tengah baca Quran. Cuma di sini sebagian ulama mengatakan, sebagian ulama ini membataskan hadis ini hanya kepada malam saja. Seperti Ibn Rajab dalam jami'nya, dia mengatakan bahwa hadis ini ditunjukkan mendengar koko ayam di waktu malam. Macam tu. Okey. Ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum. Baik, macam ni. Sebab hadis ini adalah umum, ya. Sebab hadis ini adalah umum, mungkin lebih baiknya kita baca dalam keadaan apapun, sama ada kita mendengar koko ayam itu di waktu siang apatah lagi di waktu malam. Itu dia. Kalau kita mendengar koko ayam itu di waktu siang, boleh kita baca ni. Boleh, maksudnya boleh kita berdoa meminta karunia kepada Allah. Sebab hadis ini umum. Hadis ini umum. Kalau kita nak menjadikan acuan kepada hadis ini, yang menjadi acuan adalah hadis ini. Terlebih lagi. Apatah lagi jika ayam tersebut berkokok di waktu malam. Ini yang sangat dianjurkan.
Karena malam adalah waktu dimustajabkan doa. Dimakbulkan doa. Itu dia. Oke. Baik, sekarang. Daripada Jabir, hadis yang kedua. Daripada Jabir bin Abdullah, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Yang pertama tadi hadisnya umum. Yang kedua ni lebih kepada... sorry. Saya bacakan dulu ya. Yang pertama tadi dia berkaitan dengan mendengar hadis kokok ayam dan mendengar suara keledai. Yang kedua ni kita mendengar gonggongan anjing ataupun lolongan anjing dan juga himar. Okay. Daripada Jabir bin Abdullah dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza sami'tum nubahal kalbi wa nahiqal himari bil lail fata'awwadhu billahi fa innahunna yarawna ma la tarawun." Yang bermaksud, apabila kalian mendengar suara lolongan anjing. Kalau kita mendengar suara anjing sekarang ni. Apabila kalian mendengar suara anjing, biasanya anjing ni dia waktu malam dia sering berbunyi. Ya. Dan keledai pada malam hari. Di waktu malam kita mendengar suara anjing. Ya. Maka mohonlah perlindungan kepada Allah karena sesungguhnya mereka melihat sesuatu yang tidak kalian lihat. Ni. Jadi kita dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk meminta perlindungan kepada Allah Azza wa Jalla apabila kita mendengar suara anjing ataupun suara keledai di waktu malam. Karena anjing dan keledai itu melihat sesuatu yang tidak dapat kita lihat. Mungkin yang dia lihat adalah syaitan. Hadis ini disahihkan oleh Syekh Al-Albani. Hadis ini sahih. Ibnu Hajar berkata, ayat berkata, sebab perintah untuk berdoa ketika mendengar suara ayam pada malam hari. Okey, tengok ni. Kata ayat Ibnu Hajar ni ya. Ni. Ini akan menjawab soalan tadi. Akan mengclearkan soalan ni. Ibnu Hajar berkata, ayat berkata, sebab perintah untuk berdoa ketika mendengar suara ayam pada malam hari adalah untuk mengharapkan agar malaikat mengimani doanya, istighfarnya, dan kesaksian para malaikat tentang keikhlasannya. Ibnu Hajar juga berkata, Iyad berkata, tujuan dari perintah berlindung kepada Allah adalah untuk menghilangkan kekhawatiran akan adanya kejahatan dan bisikan syaitan. Maka itu kita diperintahkan berlindung kepada Allah Azza wa Jalla agar terhindar daripada semua itu. Jadi memang ada ulama yang mengkhususkan lah, yang melimitkan bahawa suara kokok ayam ini yang dimaksud di waktu malam. Ada juga yang memahami secara umum sama ada di waktu siang dan malam. Nah, seperti yang anak katakan tadi, boleh kita baca setiap kali kita mendengar kokok ayam, sama ada di waktu siang ke ataupun malam. Terlebih lagi, apatah lagi di waktu malam. Macam tu. Okey, yang ketiga bagian C. Berdoa saat ada angin bertiup kencang. Tengok ni. Kalau ada angin bertiup kencang, ini dianjurkan, disunnahkan bagi kita untuk berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Daripada Aisyah dia berkata, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza 'asafat ar-rih qala Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Ini doa dia ni. Yang bermaksud ketika angin yang bertiup kencang. Apabila ada angin kencang, angin besar. Ini angin besar ya, bukan angin kecil. Angin yang bertiup dengan kencang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa. Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah aku mohon kepadamu kebaikan angin ini. Wa khaira ma fiha, kebaikan yang dibawanya. Wa khaira ma ursilat bihi, dan kebaikan hembusan angin yang dikirimkan ini. Wa a'udzu bika min syarriha, dan kebaikan dan aku wa a'udzu bika min syarriha, dan aku berlindung kepadamu dari keburukannya.
wa syarri ma fiha, dan keburukan yang dibawanya, wa syarri ma ursilat bihi, dan keburukan hembusan angin yang dikirim ini. Ini doa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ada angin yang bertiup kencang. Jangan kita sembunyi. Jangan kita kalau ada angin jangan kita terus sembunyi, terus kita main handphone ataupun kita buat status dalam WhatsApp, dalam dalam Facebook, terus kita ambil gambar angin lagi bertiup kencang dan sebagainya. Jangan buat macam tu. Kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla supaya angin yang ditiupkan oleh Allah itu membawa keberkatan kepada kita, bukan membawa musibah. Nih. Aisyah melanjutkan, apabila langit mendung, pertanda okey. Saya baca lagi ya. قالت وإذا تخيلت السماء تغير لونه وخرج ودخل وأقبل وأدبر فإذا مطرت سري عنه فعرفت ذلك في وجهه. قالت فسألته فقال لعله يا عائشة كما قال قوم عاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا. Yang bermaksud, Aisyah melanjutkan, apabila langit mendung, bertanda akan turun hujan, warna muka baginda Nabi berubah. Saat itu juga beliau keluar masuk rumah, ke belakang dan ke depan. Apabila hujan sudah turun, wajah beliau pun berseri-seri. Aisyah meneruskan, melihat hal demikian, aku pun bertanya kepada beliau. Dan beliau menjawab, semoga saja hai Aisyah, pertanda ini sebagaimana ungkapan kaum Ad, maka ketika yang bermaksud, firman Allah yang bermaksud, maka ketika mereka melihat azab itu berupa awan yang menuju ke lembah-lembah mereka, mereka berkata, inilah awan yang akan menurunkan hujan kepada kita. Maksudnya, menerangkan keadaan genting yang dirasakan seorang Muslim yang berbeza dengan kedua keadaan berikut. Pertama, sifat orang jahiliyah yang selalu mencaci maki angin dan musim. Memang orang jahili ni dia suka mencaci angin. Ya. Kaum muslimin diajarkan sikap yang berbeza, yaitu untuk berdoa kepada Allah agar mendapatkan kebaikannya dan berlindung kepadanya daripada keburukannya. Karena dialah yang menggerakkannya sesuai dengan kehendaknya. Kedua, keadaan orang yang lalai di kalangan generasi saat ini, yang lebih banyak tertawa, bercanda dan masa bodoh. Orang yang mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan sikap yang sangat berbeza dengan mengikuti tuntunan nabinya yang menyikapi hal itu dengan rasa khawatir dan takut. Okey, bagian D sekarang. Masih lagi berkaitan dengan zikir. Okey, tafadhal. Memperbanyak istighfar ketika berada dalam majlis. Daripada Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu dia berkata, in kunna na'uddu memperbanyak istighfar ketika berada dalam majlis. Banyak istighfar. Apabila berada di suatu majlis. Majlis apa? Majlis ilmu ke? Tengah meeting ke? Ataupun apa-apa. Yang penting berada dalam majlis. Ada mesyuarat ke? Ada apa-apa perkumpulan ke? Disyariatkan, disunnahkan untuk memperbanyak istighfar. Daripada Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu dia berkata, in kunna na'uddu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil majlis al-wahid 100 marrah. Rabbi ighfir li wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Yang bermaksud, jika kami hitung, tengok ni, kata Abdullah ibn Umar, jika kami hitung, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu majlis mengucapkan istighfar 100 kali. Ini baginda Nabi ni. Setiap baginda Nabi mendatangi satu majlis, majlis apa je? Beliau mengucapkan istighfar sebanyak 100 kali. Padahal beliau adalah ma'asum. Dilindungi, terjaga daripada perbuatan-perbuatan dosa. Tapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam masih lagi memperbanyak banyak istighfar, bahkan 100 kali istighfar dalam setiap majlis. Jadi yang dibaca beliau,
Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Dibaca 100 kali. Baca ya, jangan lupa ya. Antum kalau ada dalam satu majlis ilmu ke majlis apa ke, baca ni. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfir, ampunkanlah dosaku. Wa tub alayya, dan terimalah taubatku. Innaka antat tawwabur rahim, sesungguhnya engkau maha menerima taubat dan maha mengasihani dan menyayangi. At-Tirmidzi meriwayatkan dengan redaksi At-Tawwabul Ghafur. Dalam riwayat Tirmidzi ditulis At-Tawwabul Ghafur. Maha penerima taubat lagi maha pengampun. Lalu dia berkata, hadis ini hadis hasan sahih gharib. Dalam Tuhfatul Ashraf dia mengatakan hadis ini gharib sahih. Al-Allamah Al-Albani dalam mentakhrij hadis ini dalam sahihnya dan merajihkan redaksi Al-Ghafur, maha pengampun. Ditinjau dari segi perawinya, kemudian berkata, yang memperkuatkannya adalah kesimpulan makna hadis karena perkataan Nabi SAW, Rabbighfirli, ya Allah ampunilah dosaku. Lebih sesuai dengan perkataan beliau di akhir Al-Ghafur daripada Ar-Rahim. Inilah yang jelas menurutku setelah riwayat ini ditahqiq. Dan aku belum menemukan seorang pun yang menulis ataupun meneliti tentangnya. Bila aku benar, maka itu datangnya daripada Allah. Segala puji bagi Allah dan dialah maha pelindung. Namun bila aku salah, aku mohon ampun kepadanya dari kesalahan dan dosa serta kesengajaanku, karena semua itu berasal daripada kekuranganku. Dalil yang menganjurkan beristighfar cukup banyak daripada Al-Quran maupun hadis. Di antaranya daripada Al-Quran adalah firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. Yang bermaksud, maka aku berkata kepada mereka, mohonlah ampunan kepada Rabbmu, sungguh dia maha pengampun, nescaya dia akan menurunkan hujan yang lebat daripada langit kepadamu. Juga firman-Nya, وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ. Yang bermaksud, dan juga orang-orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji ataupun menzalimi diri sendiri, segera mengingat Allah lalu memohon ampunan atas dosa-dosanya. Dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa-dosa selain daripada Allah. Ini banyak ni. Jadi intinya dalam hadis dan dalam Al-Quran ni memang banyak anjuran beristighfar. Okey. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan masih lagi berkaitan dengan zikir yang banyak dilupakan. Iaitu contoh lafaz sumpah Nabi. Contoh lafaz sumpah Nabi. Tapi ini bukan zikir ya. Tapi tak apalah, tengoklah kepada minggu hadapan ni. Sama ada kita terus kepada kepada bab berikutnya ataupun masih menyambungkan tajuk yang ni. Okey, hadza wallahu ta'ala alam. Aqulu qawli hadza astaghfirullah al-azim li wa lakum. فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئا. Kita tutup dengan bacaan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.